Salam di dalam kasih Yesus Kristus. Kiranya Allah yang Maha Kuasa memberkati setiap umat Tuhan yang mendengar firman Tuhan pada hari ini. Sebelum kita meneruskan, mari kita berdoa. Mari kita berdoa. Bapa Surgawi, kami datang kepadamu pada hari ini. Mohon penyertaan-Mu, mohon kemurahan-Mu Tuhan. Urapi setiap umat-Mu yang mendengar firman Tuhan pada hari ini. Kiranya hati dan jiwa kami Tuhan tertumpu kepadamu. Bagi hamba-Mu Tuhan yang menyampaikan kebenaran-Mu, pakailah, urapilah Tuhan dengan kuasa Roh-Mu. Hiaskan perkataan ucapan dengan kuasa-Mu Yesus, agar setiap perkataan Tuhan yang diucapkan muliakan nama-Mu. Dalam nama Yesus Kristus, Tuhan dan Juru Selamat, kami sudah berdoa. Amin. Salam dalam kasih Yesus Kristus. Tema khotbah pada hari ini ialah kuasa Allah. Kuasa Allah. Setiap orang Kristen harus tahu kuasa Allah yang wujud dalam hidup ini. Kuasa Allah yang harus diperhatikan, yang harus kita yakin sekali, yang memampukan kita terus maju, terus bangkit, muliakan Tuhan. Yang pertama, Allah berkuasa menjadikan kita ciptaan baru. Allah berkuasa menjadikan kita ciptaan baru. Firman Tuhan 2 Korintus 5 ayat 17. 2 Korintus 5 ayat 17, Alkitab katakan, jadi siapa yang ada di dalam Kristus, ia adalah ciptaan baru, yang lama sudah berlalu, sesungguhnya yang baru sudah datang. Firman Tuhan katakan, siapa yang ada di dalam Kristus, ia adalah ciptaan baru, yang lama sudah berlalu, sesungguhnya yang baru sudah datang. Anda dan saya dikatakan ciptaan baru. Ini kuasa Allah yang menjadikan Anda dan saya menjadi ciptaan baru. Hanya Allah yang berkuasa menjadikan kita ciptaan baru. Mari hari ini sadarlah, percayalah, hanya Tuhan Yesus, Allah yang Maha Kuasa, membolehkan kita menjadi ciptaan baru dalam kerajaan surga. Yang kedua, kuasa Allah. Allah berkuasa menyempurnakan hati kita. Berkuasa menyempurnakan hati kita. Alkitab katakan, Yehezkiel 36 ayat 26. Yehezkiel 36 ayat 26. Kamu akan kuberikan hati yang baru dan roh yang baru di dalam batinmu, dan aku akan menjauhkan dari tubuhmu hati yang keras dan kuberikan kepadamu hati yang taat. Saudara-saudari, hanya Allah yang berkuasa menyempurnakan hati kita ini. Firman Tuhan katakan, Allah akan memberi kepada Anda dan saya hati yang baru, roh yang baru di dalam batin kita. Dan Allah sendiri menjauhkan dari tubuh kita hati yang keras dan memberi kepada kita hati yang taat kepada firman Tuhan. Saudara-saudari yang saya kasihi, yang saya hargai, percayalah, hanya Allah saja yang berkuasa menyempurnakan hati kita, menjadikan hati kita menyenangkan Tuhan. Hanya Allah berkuasa menyempurnakan hati kita, karena Dia memberi kita hati yang baru,
roh yang baru dalam hidup kita. Yang ketiga, kuasa Allah. Allah berkuasa menghancurkan hati yang keras. Allah berkuasa menghancurkan hati yang keras. Alkitab katakan, Yeremia 23 ayat 29. Yeremia 23 ayat 29. Bukankah firman Tuhan seperti api, demikianlah firman Tuhan, dan seperti palu yang menghancurkan bukit batu. Hati kita dikatakan keras. Hati manusia bagaikan batu. Hati yang keras. Hati kita yang keras seperti batu. Tetapi dapat dihancurkan oleh kuasa firman Allah. Kuasa Allah sendiri. Saudara-saudari, hati yang keras dapat dihancurkan oleh kuasa Allah. Saudara-saudari yang saya kasihi, jika Anda mendengar message ini pada hari ini, hati yang sentiasa keras, yang sentiasa melawan nasihat ibu bapa, yang suka bergaduh, katakan, tidak mau mendengar nasihat, datang kepada Tuhan. Tuhan berkuasa menghancurkan hati Anda, hati saya yang keras. Jangan tunggu esok, jangan tunggu minggu depan, bulan depan, tahun depan. Kita tahu. Saya mendorong, saya menasihatkan hasil anak muda pada hari ini, yang mendengar firman Tuhan pada hari ini. Jika Anda memiliki hati yang keras, datang kepada Tuhan. Jangan tunggu Tuhan datang mendisiplinkan Anda. Saya amat sedih bila saya mendengar beberapa anak muda sudah sakit, sudah kena eksiden di Kemalangan, baru mau datang kepada Tuhan. Waktu sehat, waktu gembira, waktu banyak duit, banyak harta benda, senang saja, keras hati, tidak mau ke gereja. Hari ini, datanglah kepada Tuhan. Tuhan dapat mampu berkuasa menghancurkan hati kita yang keras. Jangan tunggu esok, jangan tunggu bulan depan, tahun depan. Jika Anda mendengar firman Tuhan pada hari ini, yang memiliki hati yang keras, serahkanlah hidup Anda, hati Anda, pikiran Anda kepada Tuhan. Benarkan Tuhan menghancurkan hati kita yang keras, supaya kita menyenangkan Tuhan. Yang keempat, yang terakhir, Tuhan berkuasa mengubah kita menjadi kepunyaan Allah. Ini yang sangat indah. Tuhan berkuasa, Allah berkuasa mengubah Anda dan saya menjadi milik kepunyaan Allah. Firman Tuhan, Yeremia 32 ayat 38 hingga 40. Yeremia 32 ayat 38 hingga 40. Firman Tuhan, maka mereka akan menjadi umatku, kata firman Tuhan. Aku akan menjadi Allah mereka. Aku akan memberi mereka satu hati dan satu tingkah langkah, sehingga mereka takut padaku sepanjang masa untuk kebaikan mereka dan anak-anak mereka yang datang kemudian. Aku akan mengikat perjanjian kekal dengan mereka, bahwa aku tidak akan membelakangi mereka, melainkan akan berbuat baik kepada mereka. Aku akan menaruh takut kepadaku ke dalam hati mereka, supaya mereka jangan menjauh daripadaku. Kata firman Tuhan, kita diubah menjadi milik kepunyaan Allah. Hari ini saudara-saudari yang tidak tahu kuasa Allah,
datang kepada Tuhan. Tuhan berkuasa menjadikan kita ciptaan baru. Tuhan berkuasa menyempurnakan hati kita. Tuhan berkuasa menghancurkan hati kita yang keras. Dan Tuhan berkuasa menjadikan Anda dan saya milik kepunyaan Allah yang Maha Kuasa. Jangan tunggu. Datang kepada Tuhan. Serah seluruh hidup Anda kepada Tuhan pada hari ini. Benarkan Tuhan sendiri mengubah hidup Anda. Agar hidup kita sentiasa muliakan nama Tuhan. Mari berdoa. Bapa Surgawi, hamba-Mu telah menyampaikan kebenaran-Mu Tuhan. Kuasa Allah. Benar Tuhan, Engkau berkuasa menjadikan kami ciptaan baru. Engkau berkuasa menyempurnakan hati kami Tuhan. Engkau berkuasa menghancurkan hati kami yang keras. Dan Engkau juga berkuasa mengubah kami menjadi milik kepunyaan Allah sendiri. Tuhan, tolong kami Tuhan pada hari ini, agar kami tetap percaya kepada Tuhan. Percaya akan kuasa Allah yang telah wujud dalam hidup ini. Hamba berdoa agar setiap umat Tuhan yang mendengar firman Tuhan ini diteguhkan, dikuatkan iman mereka. Dalam nama Yesus Kristus kami sudah berdoa. Amin. Sekian, Tuhan berkati. Jumpa lagi. Amin.